ulang tahun Kabupaten Sumbawa yang ke-64 jatuh pada tanggal 22 Januari 2023. Yuk intip jadwal rangkaian kegiatannya. Penanaman pohon pada tanggal 8 Januari dan 13 Januari di Sirkuit Samota. Dialog lintas etnis dengan tema Bersumbawa dalam naungan Payung Kekar No Komat, yaitu pada tanggal 18 Januari di Kafe Arung Jonga jam 8 malam. Selanjutnya ada pelepasan kirab pataka di kantor bupati pada hari Senin tanggal 16 Januari. Selanjutnya, ini nih yang paling ditunggu-tunggu, penerimaan kirab pataka dan karnaval budaya pada hari Sabtu 21 Januari, start dari Bala Kuning menuju kantor bupati mulai jam 7 pagi. Selanjutnya, di hari Sabtu juga, di kantor bupati jam 8 pagi, pemusnahan barang bukti hasil pelanggaran perda tentang minuman beralkohol. Masih di hari yang sama, Sabtu pagi di halaman kantor bupati juga ada senam kolosal P5. Senam kolosal ini diagendakan akan memecahkan rekor MURI. Jangan lupa saksikan ya. Sebelumnya, di hari Jumat, tanggal 20 Januari, di halaman kantor bupati atau pada malam Sabtu, ada kegiatan fashion tenun ikat. Teman-teman boleh banget nih nonton. Sementara itu, pada mendekati hari puncak, tanggal 20, 21, 22 alias Jumat, Sabtu, Minggu, ada bazar UMKM di Taman Mangga. Upacara HUT Kabupaten Sumbawa yang ke-64 dilaksanakan pada Minggu pagi jam 8 di halaman kantor bupati. Keesokannya, tanggal 23 Januari, ada kuliah umum nih dari Profesor Dr. Haji Abdul Latif SHMH di aula lantai 3 kantor bupati. Untuk hari Senin tak kalah seru juga nih. Di hari Senin malam Selasanya ada pesta rakyat gambus di halaman kantor bupati. Ini terbuka untuk umum, teman-teman boleh banget nih seru-seruan bersama gambus dan Melayu. Kemudian di akhir bulan pada tanggal 28 Januari atau malam Minggu ada haflah dan tabligh akbar. Untuk haflah pada ba'da maghrib di Masjid Jami Nurul Huda, dan habis isyanya ada tabligh akbar dari Ustadz Adi Hidayat UAH. Masya Allah. Teman-teman boleh banget nih meramaikan di Masjid Jami Nurul Huda pada tanggal 28 Januari alias malam Minggu. Intinya mari kita sambut HUT Kabupaten Sumbawa yang ke-64 ini dengan riang gembira, dan semoga segala prosesnya berjalan lancar. Lamin nutu ba pidan porwali, lamin nu kita basai kuampu. Selamat HUT Kabupaten Sumbawa yang ke-64. Maju terus Sumbawa Gemilang yang berkeadaban.